Dec mon dec, Borma sorkaror zulum forai no fela. Forai gile ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fa, hono decor azadi. একটু আগে আমাদের কাছে খবর এসেছে, রোহিঙ্গা ক্যাম্পে গোলাগুলির ঘটনা ঘটেছে। ঘটনার পরপরই তিনজনকে কক্সবাজার সদর হাসপাতালে আনা হয়েছে। আমরা যতটুকু জেনেছি, ক্যাম্প 4-এ এই ঘটনা ঘটেছে। ক্যাম্প 4-এর যে হেড মাঝি মোহাম্মদ হোসেনের ছেলের সাথে আমি একটু কথা বলবো। Ki óil de ekka hoó sai? Báiya, ói añár abba tará mogoribor nomás foitto giyé to, mogoribor nomás fori góror mazé hána baijjé. Ítara beggún goi añár góror mazé hána háito boiccé. Hána háito boiccé de, étunor mazé ARSA dhahait guruf uggúa asé, ítara étunor mazé guli gorí giyé étunor mazé. Ekké de ki hoó de, hoó de ARSA guruf uggúa, dhahait guruf asé de, báiya, hoó de guli gorí giyé de. Hon hon de no sini, kintu ARSA manúic de, ére guli goré de, kemor mazé ARSA guruf uggúa goré de. Ítara goré de. Kempot sole? Ei fottín sole, bibinno kempot mazé fottín sole. Te añár abbar guli goijjé de giya, añár abba zata head mazi, ítara canda tuli no fare. Sorkar loi zata hoi fele canda tuli no fare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó né? Ar kemor manúiccín keén, tarár hálot hondilla óibo de báiyain, báfa sinta gorón ni? Añára dece bidece así de báiyain. Ar kemor báiyain ni báfa sinta gorón né tuáñra? Tuáñrar hon hálot óibo de? Tuáñra zetará niki hotá iín hoór, ARSA ye aiyóre de asé mari di giyói, ARSA baade honíkiye guli mare, yián iín hoódde. Tuáñrare Monnar gurufe zaiyóre, tuáñrare guli mari diyé, tuáñra de, tuáñralla hók tuáñdde, decór bútore hodún añárar hókkor fathi asé de, híinore hoódde ítara mari giyé goi. Tuáñrare keéngorí Bangladece ar nozalaité hoódde. Bangladece hoódde añár decór mazé de asé ARSA hoódde iín nái. Ó tuáñra hén mazi, cén mazi ókkol. Tuáñra hoódde ARSA hoódde, añárar eçé ARSA baade honíkiye hoódde guli nosalan hoódde, biyakol ól. Tuáñrar zaga hoçé, tuáñrar Bangladecót nogosíle, Bormát zai nofaillé, tuáñrar honó uggúa tuán aiyóre, Bangladecór mazé etó sunami ór buli hoó, tuáñrar sunami dibar thaim Allaye. Tuáñrare Allaye eén doli nibói de, Indonesia, Indonesiat uggúa óil, Bangladecór mazé yar age boóut óiye. Tuáñrare de asé eéngorí thani nibói de, sunami aiyóre doli nibói de, tuáñra cúkuriya adai nogoró, duniyair, duniyaittú de asé sanda gorí gorí há hái hodin táiba héçe. Ó háram hoiya ókkol, decór arzu nogoriya ókkol, decór bútore hodún tuáñralla zan dedde hítarare hosúri di diyóre, hotá iín hoódde tuáñra. Tuáñrar hálot ki óibo de, tuáñralla yá dua maga foribó de, duniyair hána bon goríballa de, Allattú maga foredde, tuáñrar ekkán héndilla gozob diyóre de asé, héndilla sunami aiyóre de asé, sunami hoódde bonna, Bangladecót bonna hoódiri, de bonna aiyóre ekká doli loi zongói tuáñrare, héndilla dua maga foredde, tuáñralla kessú nái. Duniyaiye tuáñralla ki gorér, tuáñra ki gorór? Eé? Duniyaittú hóraite há, hóraite há, tuáñrattú decór honókkan monot nái, dec fóra felaiyó, tuáñra óiyo hontín, aiccó hontín tuáñra. Ó biyakol ól, ó kemor báiyain, tuáñra hoódde iín ki hoódde? Goródde iín ki goródde? Eé? Tuáñralla zetará niki zan der, hítarare de asé tuáñra hosúrit folodde, Bangladecór mazé táiba hodin. Tuáñrar uore hondilla gozob aiyé saiyó na Allaye. Tuáñrare ekkán Allaye uggúa sunami diyóre ekkán noloi zaibói. Tuáñrare héndilla ekkán boinna aiyóre doli loi zogói. Yá beggúnottú añárattú héndilla dua maga foredde, kemor manúicoré beggúnore doli loi zogói. Eçé añár bái asé, bái, añár egana guccí asé, beggúnore hoóidde. Tuáñrattú honó decór sinta nái. Tuáñrattú ki gorá forer yían tuáñra nogoríyaré, eé? Hóram maincór fúañti biriyaré, hóram maincór zeén hoór héen de asé. Aiccó kiyólla decóttu kiyólla aiccó de tuáñra? Ze biyakol, tuáñra decóttu kiyólla aiccó de, tuáñra decór manúic noódde hoór lagen. Eé? Fotá gañçe dhoóñr óiyeré Bangladecór mazé fotá gañçe fulot tola mulot tola óiye de manúic né tuáñra? Hér mazi tui hoódde Bangladecór bonnam goródde, Bangladecór de asé duniyairé hoódde añár decór mazé ARSA nái. Tui hoódde ARSA ye aiyóre mari giyé goi de héen hoódde, ó gurusudar fua gurusuda, tuáñrare Bangladecór cánti dibo na ar? Bangladecór hókumotor uddúa tuáñra cánti donné? Assalamu alaikum. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.